Pradip terang along li along inut himipi Safura Begum cerai pidet. Ni thomang bong ceterek vek nang Japan cerok tok karbi atum sodakpen pachinipong. APH Elsia Maipu IS retire ja ai Katharpen Hills Autonomous State Movement Forum atumapan Lamboy kipi. Langhan patwa klamalong BJP mas joining ajay me kapadupon. Cycle kacong huwa bangpu rakia hormu pen di purai kom cycle rideng kacing nang. Aprang si birta kilara do anupan kardom pajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Dipu Revenue Circle ke parlo Dipu arong supi Matipung Arboretum Craft Center Park adonri athengno along amat Pradip terang atum Pata Choklim along lialong si Karlitang Samuel Haq Achor Safura Begum atum ko ananing kanpen lo ni hem chikimsi dobor ibom lo. Lasoput ha KEC atum Safura Begum atum aphan pacheterek japhan anta pachiniat lo. Lapen lasoput ha koralong anta lampalisi Pradip terang atum si alu ke chokli majok haider lo. কাউন্সিলৰ নোটিছ দিয়া হৈছে 11 তাৰিখ তেওঁ ৰিসিভ কৰিছে কিয় নগলে এতিয়া আমি গোটেই দল সংগঠন গোটেই যিমান যি আছে আমাৰ কাৰ্বি মানুহ এইটো কাৰ্বি মানুহৰ মাটি হয় প্ৰদীপ তেৰাং দেই এতিয়া আমি আহিছো যে হেতু 3 দিন ভিতৰত জায়গাটো খালি কৰিব লাগিব Bonta Safura Begum atum dakpen cheterek redetlo. Lasi pai ni phai inkoira hini arni party song lapen dhoromalam chipu pipin pensi karbite karbi pupen cherok tok karbiara ratum adimalong an humri damsi ni thomang bong pacheterek et Japan so dakpen pachini ponlo. Lapen ni thomang bong jongsi cheterek redet polote sai jogji thurpaksi ahemaridanta pripon lapu pusi so dakpen pachini pon. Karbi elitum longri longpat kaching hon asong japu ke doan pen nitum dak karbi along le along kechi etum particularly dak mia Safura Begum po atum dak dobor iwaret lo alang litum aphan longle hempu pen sita me apong lo alang litum pan dak pen cheterengot pu piglo sita me alang litum dobor iwaret karbi phan aposon si lang plot si alang litum dobom la si pini sai jokje elitum hemprek ta hang bom lo sita me hemprek longle ako ilitum along le longyong si bang keche ke betum do thi pulote mola bangso hemprek longlok pasita me alang litum asi wan picho doson si mandet po apot si nitum pini party ji upe dhorom chi pupe pin pen la keche aron re pendak ke do otoma phan pacheterek tojo phan si nitum sodak pendak alang litum phan nitum dak na humri si pupon lo la pen alang litum phan la pancho takali lang je Karbiang Long Autonomous Council pen sitame alang litum phan tarik krei siar ni hadak hearing hang lo bon sitame alang litum Karbiang Long Autonomous Council phan sitame lang plot la pen litum ki pugang tung Karbiang Long Autonomous Council phan sitame alang litum phan hearing phalo council pen sitame alang litum nang chi attended lo hearing chiwang wedelo bon tame next council tum further step bang claim clear sia file bang bikok la si Karbiang Long Autonomous Council la isi thedung a mistake do pusin litum jong ponang kokpo la puson jong si Karbi along le phan arona tengpen litum rights kachelong je phan council long che hang sitame council tum la puson corporate dunde pelotang de Karbiang Long kona si ke jokwan ke do lang la si Karbiang Long Autonomous Council phan sudak pen nilitum pinrem lo la pen la prabjin pen labang so election nangji pusi alang li Autonomous Council phan nitum tuning ripon lo la si nili thana moe lo labang so adima bangke nilitum pupon lo dak aron re pen ke do Safura Begum la pen dak ke do tum ana phan sitame ni thomang bong pen dak adim pa khali nangji jongsi pa khali le pelotang te ilitum dak song ke doan la pen party ke doan la pen khai ke chinghon longri ke chinghon asong japo song japi ke doan pen nitum wangsi alang litum phan dak pen methang
thang pen ama sin litum jakong dame thur selang litum dak pen terek wana ko GCB bom wan pen sitam be litum dak tharle pona ko po sin litum media hoi pen karbiang long rar phan pachini pon lo ingkora pli aningkan tarik kreisi ko pene 9 pelotang de ko po September ciklosi isulo bons dame alang litum wang ve de lo cheten nam de lo la pen ako council silame further step bang deng de dalo nilitum ki program kang tungo bangke council latum aron lang pen karbiang long le ben chenam pot land records along sitame hadak dolap lo council long dolap lo sitame alang litum sitame labang so bang karbitum arona teng pen kachihang sitame deng dunde la pen cerap dunde pusin litum koinang kok lo council apan lasi pini pen bangke council latum sitame mondol pen chenglok ARO pen chenglok SK la pen council revenue secretary tum labang so bang prabjin pen karbitum a file lo pelotang de prabjin pan alang tu move nang ji patang pinang ji pusi yaitu media hoi pen Karbiang Long Autonomous Council apan tuning ripon lo pachini pon lo ke ladak inut mia pi kece so ladak long aron pen si illegal occupation no alang liga dakan cerai bor i Karbiang Long along ling cerai bor i par long besi pintum bang dak ke lang teng lo pedang ke latum alang litum valid document sama siawi apen Karbiang Long Autonomous Council besan me alang lituman apong hearing hang lo seta me alang litum documents ka weda join alang no ka phiri dama hira lan chotali alang litum seta me ke damtarani police case apilo seta me along legal haim pruali dat pot alang litum labang so case seta me remedial lo lasin litum hin pen pinika chingrum bang ke ladak party ji bupe song ji bupe karbitang de karbi along le joknang ji pu men pen si labang lo athek damtarani tum theklong piklo longle hin nebdun po kaprek do me tangam ha pen je compromise la persona du piklo amat si karbi along le non puta jogon edelo non niltum bang bang ni class sapen lo je karbi tuma longle bang ke jok wek na po tangkam halen offer seta me nitum me kroy krelo lapen latum han arni ke hot ateng niltum ahin pen song hin benarni hot iglo ni thom angbong lang tum damik nang po apen Karbiang Autonomous Council tame ni thom angbong bangke aporen piklo pot alang litum saimo bang chiklem po jong se Karbiang Autonomous Council la saimo bang chiklem pon pilo patay niltum songa hin penke niltum kiklem nang ya sai bangke niltum klem po akanang sot pola tangte niltum dak JCB wan setame niltum eviction na sai setame dengna kok po lagi mo Karbiang Autonomous Council tum ilituman adai nang pilong alang litum si lagi adai chenang hip si tum hin ben sodak pen aluman pachini la Kedamtang pai ni phai inkoira isiarni Forum for Hills Autonomous State Movement phirang kiamai ingi pongsi KAECCEM Dr. Tuliram Rong hangpen kaningje Karbiang Long along kedamtang 1951 aningkan pen aprang Karbiang Long along kewangtang atumaphan anke pata pipon pupu kaningje ke KAEC along Constitution mate rules book along kitok aron ating penlo Bonta APHLC a party atumpen KAECCEM Dr. Tuliram Ronghang Amipi ke kai thuaret ki mithang political party ali aphan chotpusi arbok ponlo District of 1951 appointment that European atum labake KAEC belo po bangsi lapen itu European po bangsi that itu council rule bukalong sabe ethanol ipulo Dr. Tuliram Ronghang policy alang likan ngipon je 1951 pen aprang ke do tumara bangke kota la bidang ka dolo la sela to aso to non holdu kota ka chumona do tai do apomen ha ko bane asomen pe lai do tai do lasi lada bangke constitutional tengsi alang ligi budala pen claim na pon alang ligi joki disum dak ekam long le si alang lipan non jai ka thar tu me ke chok ko bangke lage chok chipping lo enoping lo Bangso puthak pai ni phai inkoira hiniarni APHLC amai phu IS retire je ai katharpen amethanga hemalong phirang kiamai ingi pongsi lamboi piponthu Karbiang Long along kicha so tuma phan pata ki piponji akenang sodavi lapen kedamtang 1951 pen ningkan krihini aprang pen kidu atuma phan ansi pata pipon chotnangji laso pen aphi an inglong asu lapen dakido kheibarim atuma phan ansi longli pata longchot nangji laki arona long mati kitok along dulu bonda National Party atum party kepathe munak ajok serang hoi ingi longwer nangji pupen kicha so tuma phan kerai komdun asaisi claim thurongki chokchi detpo pusi APHLC amaipu IS retire je ai katharpen phirangki amayelong pen lamboi piponthu APHLC tum chokche pu 1951 api ba aprang ke wang akeche to ampan pata pinang ne wala non ke alang li ke 1951 api ke wang to manje pata ta pitu aret le ako alang li tu non alang li puji mene la tu 1951 api si ke wang ko
ante hala kopi ma jong hala ho apu pisar atom han ri adloma data hai ko pu me data ho legacy data and adloma legacy data and ad pike puthegi alang litum dak no la dak si do la ke che tum pu puthegi legacy data jong si don te alang li legacy data ta and epin la non a filune apran ne ke wang do masih alang ni pata ta piveret aku ni tu chinia tengke 1951 apran ke bihari tum da wede bongali ta wede hal so khomia tum do la pen adivasi tum do la tu ke la si 4% ha dak do ke la si hala 4% atum a legacy data hala tu nge doji hala tu menge lipi bom me hala ke aku 1951 putakali abinong ke hala dak to ke 12 years from commencement tu la 6 schedule ka commence ke komantu lo la ke itung karbiang long ke do ke cheng ke la ke November ke thom arni la ke November ke thom 1951 la ke itung dak November 17 si itung ka celebrate titi hala sorni si inauguration arokom hala sohut seta ka pe do ke cheng ke la ke notification ke do ninge do tengke la ke November 3 1951 la ke and then 1951 November 3 pen aprang pulo tangte 12 years aprang ko si pumati di lande 1938 pen ke do atuma bang phan ke ili la ke alang litum ke legacy data hang no alang litum phang ke pata ta pinangi la tu ke pita me nangji pu ali pita me la bang bang nang ne pulo te pi akam ta be ting 9 aprang ke wang atum phang ke tum pi un la ke a ho kalam men pudam no te 6 schedule la tengke la sola mana ni tu pu ke no na pi ke wang do phang ke pi ne lo la ke thek lo ra lam lo muthe alang litum la BJP dengan la election ke hai ye pan la hai ile la bongali bihari to vote ke long vek ye pan se alang litum ka ninje lo la si alam ki phur lo la puya ei pule hai bongali bihari to ba ke pe klang yo ni tum BJP to ke nang to pan long le pata nang pi nang to pan dak do tame pu sin ti pi vote nang pinot pule alam bang ke vote people hai ta hai pu hai setalang litu hala bongali bihari atung kopi ma ke toy hala siklem nang alang litu toy lo PGR VGR ta eviction nang ne ku toy det lo eviction hai det lo aku non pe hai tu lepo aku hai he tu pon ke lan chok takali lang akaprek taklang ilang an parke bang ong bom poke non ta itu ma par society lo ka lang litu election ke thek pulo ke di ningkan proxy kep lo son election ke thek lo mala itum han 88% pen 35% nang pisun tuk itum a population bang tharo mong bang throk ner kep do karbi 1951 ningkan amat non pape ong edet pape sun tuk bulate muni tu aku sini tu temeni pape ong edet karbi atom pha non ke bang tharo mong pen bang thong ke ra phovet le politics ke thek lo ma election ni hai bong lo dei halo so election ke hai ali dulu mantela ente itum ke politics व्यवहार ठेकते देख लो इतुम के लानिंग कान ट्रॉक्सी केप्टा इतुम politics व्यवहार ठेकते दे लापेन election इतुम व्यवहार ठेकते दे लापोची नॉन इतुम केचे इतुम नांग ओंग मुनाक ल Pai ni phai ingkoi ra hini arni ke AECCEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen bordong kalong BJP sa hemkimi ingpupon la sophi la khapho Ronghang MEC constituency angkang langhan pathwak lamalong Ronghang mondol committee ben chepatir pipongsi pai ni phai ingkoi ra hini arni BJP mass joining amei pamanpon Laso BJP mass joining along Ronghang APHLC CC Organizing Secretary Babu Tokbi lapen kaprek atum bang pharo krihini aradatum BJP along cepa ogdun. Aluhiaman pen ke AECCEM Dr. Tuliram Ronghang Havar Kehat MLA Dorsing Ronghang MEC Long Bison Bay MEC Hetsing Rongphar WKA DCMI Phu Rodip Ronghang Irrigation Board Chairman Dhon Singh Derapen Chenglok BJP along Klembang Phubang Phiatum Chetongdon
Keceng si ke joining a program koroi rong bipon lo nang suri thombak to Congress pen SLC nang joining lo la sopi bang ke hongkram long bang harokri ni ra phoket abang phubang phiatung hongkram long nang joining la sopi bang ke Kalong jaga thara arong lo jaga thara ika somartum se patir pipon se bang suri sira bang farukri nira isi abang pubang pito APSLC siki hamdu na phaltu Congress JOC BJP party long chapakun lo pinida file ke long ke abarim Congress District Dun Maipu Lapen ke senior spokesperson Abari Miyan Rensing Bia Kahai Dami Congress dan JOC BJP party long nang CEOC nang CEOC Lapen nang Wang Lapen nang Palta 2014 an incumbent Bharatiya Janata Party Congress Kopli Consensi Larta Rong PP Kahai PP Cheklo Vice President Doan General Secretary Doan Secretary Doan Member Doan Tame Apitung Pen Chief Minister BJP Long Lapen Alarta Hamren Consensi Long APSLC itu Bang Karusira Pokera Siabang Pubang Pietum COC BJP party long Lapen Kedat Rongkang Konsensi long Babutok Alang ni organizing secretary long Alang ni COC pen pini Alang tumtap mea tim pen pini BJP party nang cepok la si pini teklong long Along aprek-aprek a konsensi dame elong long betai Troksi lason kiru yang selo BJP party long nasib lasi Narendra Modi kita parti BJP party Dr. Himanto Biswa kita parti BJP party Tim Karbian kita parti BJP party Dhorom party Dhorom itu ke plan so je jok je pin pen rapan klaim asang deng Pacu Homan pen adonya si pini munitum matha kewa pen saben rapan hoket pen ke thana joine si ratum pini matha chiruelo hembreka muthak tame tim kar belong BJP party tum ot thik joine si pini balhaya party ben JOC pini tim kar belong BJP party long hembrek pichu nangji pulongte development akaman ka pichu nangji pulongte orengar sai pichu nangji pulongte BJP party long si chera pitur nangji pu matha par sik si pini BJP party long si bangya morsa committee long aku bipinindo la sila so hucha tame tu Subjudice the bomb Jitya subjudice the bomb ahot ke High Court case PIL case PIL case lada PJR biar ke dorto High Court case PJR joine se subjudice the bomb ke court pen eviction order pe Bharat Mata ki PIL case judet pe na philo pulongte hukum nang pilo lasi nitong election ji Kedamtang pai ni phai inkoira isiar ni BJP atum cycle rally ajai me kedeng ponhot KEC board chairman tami laso cycle rally kidun jipu kachisik bom hot cycle bikok ahot inot arisu chonghu pondetlo lasila so puthak pai ni phai inkoira hini arni CCTV footage along pensi cycle ka chonghu abangphu aphan amohor pang thekponsi hangderlo lapusona pora hot la swari su kachevek ajarong mati abeka longpen rakia hormuta longpon thuloksi diphu raikom saiki atuma phan birta PC lasu cycle ka chonghu lapen rakia hormu pen kachingnang chek abangphu ajoi timung birla sorpusi pangthekpon diphu raikom saiki atumpen chepari dengpongsi hemkang sam thapdam thotlo Pinya birta lansi kang ton lo kardom